Hej, z tej strony Sara. Czy jest to drugi raz, kiedy nagrywam ten odcinek? Tak, właśnie nagrałam pół godziny odcinka, wyłączyła mi się kamera, więc dałam pauzę, jeżeli chodzi o nagrywanie mikrofonu, ponieważ, uwaga, mam nowy mikrofon i wczytywało się tak przez pół godziny. Miałam, coś muszę zrobić i zamknęłam aplikację, wyszłam na nim podobnie i nawet nie wiem już mówić, już jestem taka zmęczona, ale chcę nagrać ten odcinek, ponieważ teraz jest ostatni moment, kiedy mogę go nagrać. Nie zapisało się audio, a przez pół godziny nagrywałam i byłam mega dumna z odcinka. Przeciwności losu, ale no nic, nagrywam znowu. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko w porządku, jak nie, no to będę musiała się poddać i nagrać jutro odcinek, wypuścić go może dzień później. Więc trochę zmęczona, trochę zła przychodzę opowiedzieć, ponieważ fajny temat, na który się cieszę, o którym cieszyłam się jak opowiadałam. Miałam takie, że fajny odcinek. Dzisiaj będę opowiadała o tym, po co nam jest kontrola, po co tobie jest kontrola. Ostatnio dużo jakoś myślałam o kontroli, ponieważ uczy tak bardzo się odpuszczać kontrolę i żeby myśleć i analizować, jakby staram się odpuszczać. Jest to jakiś temat na terapii, jest to coś, co trzeba trochę pielęgnować, dbać. Musimy do tego wracać w naszym życiu, dlaczego się to pojawia, skąd się to bierze, nie uciekać, nie kontrolować, a dawać sobie odczuwać, pozwalać, żeby czuć. Opowiem dzisiaj, jakie są skojarzenia z kontrolą w naszym życiu, dlaczego kontrolujemy, skąd się ona wzięła, oczywiście powrót do dzieciństwa, jak wygląda kontrola, jak my możemy kontrolować, ponieważ kontrola często nie wygląda tak, że my dosłownie kontrolujemy, co chcemy, nie chcemy w naszym życiu, tylko czasami ona wygląda na bardzo miłą, opiekuńczą, że my się staramy bardzo w relacjach albo uszczęśliwiamy ludzi na siłę i to też jest forma kontroli, ponieważ mamy jakiś cel. Opowiem, jak odpuszczać kontrolę w swoim życiu, jak ją w ogóle rozpoznawać w naszym ciele, więc może zaczniemy od tego, jakie mamy skojarzenia z kontrolą. Każdy może sam sobie odpowiedzieć. Wydaje mi się, że każdy ma jakąś świadomość, kiedy my próbujemy coś kontrolować, nasze życie, inne osoby, chcemy coś uzyskać, zyskać w naszym życiu i robimy to przez kontrolę, czegoś chcemy się poczuć i też za pomocą kontroli coś zmieniamy i ja opowiem, jakie są takie najczęściej, podpowiem trochę skojarzenia z kontrolą w naszym życiu, to myślimy, że dzięki naszej kontroli my przetrwamy, przeżyjemy, że jak będziemy sobie wszystko planować, organizować, będzie w naszym życiu tak, jak my chcemy, żeby było, to wtedy będzie dobrze, będziemy czuć się dobrze psychicznie i fizycznie, będziemy szczęśliwi, czy będziemy czuć jakoś, czy będzie jakoś tak, jak my chcemy, za pomocą tego, że będziemy kontrolować nasze otoczenie albo siebie. Kontrolujemy siebie, to jak się zachowujemy, jacy jesteśmy, kontrolujemy relacje, zachowujemy się tak, jak myślimy, że ktoś chce, żebyśmy się zachowywali, myślimy, że dzięki kontroli osiągniemy nasz cel, wiemy lepiej, na przykład analizujemy bardzo dużo różne sytuacje, nas, siebie, otoczenie, edukujemy się, czytamy wiele rzeczy, myślimy tutaj w głowie racjonalnie bardzo, wierzymy w przeróżne rzeczy i myślimy, że dzięki temu będzie wszystko ok. Urządzamy różne gry, na przykład w relacjach, push and pull, żeby ktoś chciał nas, manipulujemy, możemy kontrolować swój wygląd, właśnie swoje otoczenie, aby coś zyskać, żeby czuć się jakoś bezpiecznie lub żeby nie czuć jakichś nieprzyjemnych rzeczy, o których też opowiem. To jest duża część właśnie w kontroli. Angażujemy cały zestaw jakichś pomysłów, różnych akrobacji, a to wszystko, to takie stawanie na głowie jest po to, żeby uzyskać, uwaga, nasz cel, o którym będziemy mówić. Kontrolujemy po to, aby uzyskać bezpieczeństwo emocjonalne. I kontrola to jest pozorne poczucie bezpieczeństwa, ponieważ poczucie bezpieczeństwa tworzymy w środku. U nas. My tworzymy nasze poczucie bezpieczeństwa nie przez kontrolowanie, to co się dzieje na zewnątrz, ludzie, tylko my w środku musimy zadbać i sami sobie je stworzyć. Więc dzisiaj o tym. Aby tak trochę przybliżyć się do tej kontroli i nie bać się jej tak i w ogóle, żeby wiedzieć, uzyskać świadomość, dlaczego występuje i zobaczyć też, że ona nie jest taka zła, że to nie jest coś z nami nie tak, że my zaczynamy kontrolować jakieś rzeczy. Żeby tak wiedzieć, mieć świadomość właśnie skąd się ona wzięła, to musimy wrócić do dzieciństwa, żeby ją zrozumieć. Więc my jako dzieci jesteśmy, opowiadałam już o tym sama sobie 10 razy, jako dzieci jesteśmy istotami zależnymi emocjonalnie od swoich opiekunów, czyli jesteśmy bezradni, jesteśmy zależni od innych. Nasze przetrwanie, czy przeżyjemy i my mając 2, 3, 6, 10, 12 lat nie
wiemy tego, nie rozumiemy tych zależności, przeżywamy frustrację, jak ktoś się nami nie opiekuje, jak ktoś nam czegoś nie daje, co potrzebujemy. Nie rozumiemy jako dzieci, że rodzice to są też tylko ludzie, że na przykład mogą być zajęci sobą, że nie mają na przykład przestrzeni na drugą osobę, albo że jako osoby są może trochę mniej odpowiedzialne, że na przykład nie radzą sobie z czymś i wtedy właśnie jako dziecko, nie rozumiejąc tych zależności, zaczynamy kombinować i wymyślamy sobie nowy sposób na przetrwanie. I tutaj wchodzi właśnie kontrola. I celem jako dziecko i później też w dorosłości, ponieważ to jest schemat, którego jako dziecko właśnie uczymy się nowego, myślimy, że przetrwamy dzięki temu i on się może ciągnąć właśnie do dorosłości, aż zauważymy, nauczymy się, skąd się bierze ta kontrola i po co i że ona nam nic nie daje. Właśnie celem jest bezpieczeństwo emocjonalne. Więc my jako dziecko, jako taka gąbka obserwujemy i jak nie dostajemy czegoś, to często obwiniamy siebie, że przez to, jak my jesteśmy, nie dostajemy tego, a nie, że na przykład ktoś nie ma teraz czasu, albo ktoś przechodzi przez swoje, rodzic przechodzi przez swoje, tylko tak bardzo to odbieramy za siebie, ponieważ jest to taka silna, naturalna potrzeba w każdym dziecku. Więc kontrolujemy siebie na bazie obserwacji, jacy mamy być, aby dostać to bezpieczeństwo emocjonalne. Odpychamy na przykład swoje emocje, smutek czy złość, ponieważ widzimy, że opiekun nie wie, co z tym zrobić i odpycha nas jeszcze bardziej. Gdy zauważymy, że płacz czy złość jest niemile widziana, to możemy też to odpychać w sobie, bo widzimy, że to są na przykład jakieś zagrażające emocje, czy zagrażające rzeczy w nas, które nie są właśnie mile widziane, dlatego możemy to tak spychać, dlatego tak ważne jest, żeby przejść przez ten etap terapii odkrywania tego wszystkiego i zaakceptować, pogodzić się i dowiedzieć, uzyskać świadomość, dlaczego jakieś rzeczy dzielimy, a nie powinno tak być, ponieważ wszystko, co jest w nas, jest fajne i bardzo potrzebne i naturalne. Ale właśnie później wchodzi myślenie i kontrola i odpychamy jakieś rzeczy i odpychamy coś, co jest bardzo ważne w naszym życiu i coś, co jest po prostu częścią życia, coś, co jest nieuniknione i pojawia się to w nas, a później to zagłuszamy, bo myślimy, że nie powinno tak być, ponieważ walczymy o to nasze bezpieczeństwo emocjonalne. To jest ten cel. Jak widzimy, że płacz albo złość nie jest mile widziana, nie ma na to akceptacji, to kontrolujemy to w sobie, żeby tego nie było, żeby to, wiecie, wyłączać, żeby nie płakać, żeby się nie złościć, wszystko tłumimy to w sobie. Próbujemy też na przykład być idealni, aby było miło, łatwo, przyjemnie, bo widzimy, że jak mamy dobre stopnie, jak zachowujemy się tak, jak ktoś chce, żebyśmy się zachowywali, to widzimy, że dostajemy na przykład tą miłość, tą opiekę, ktoś jest bliżej nas. Wiecie, też na przykład jest kontrola z drugiej strony, więc stawiamy sobie też tego rodzica tak ponad nas i też, aby zrozumieć osoby, które na przykład kontrolują, widzimy, że dużo jest kontroli w ich życiu, czy może na przykład kontrolują nami, czy jest jakaś manipulacja. Myślę, że ja mam na przykład w życiu, znam osoby, które bardzo kontrolują i muszą mieć wszystko pod kontrolą. Też taki skrajny przypadek, skrajny, nieskrajny, osoby z rodzin dysfunkcyjnych, gdzie był na przykład alkoholizm albo była przemoc. Te osoby mają jeszcze bardziej wykształconą tą kontrolę, bo musiały walczyć dosłownie o takie fundamenty, jeżeli chodzi o przetrwanie, ponieważ jest to takie otoczenie bardzo nieprzewidywalne i tak samo jak opowiadałam w odcinku o tym, jak czytać ludzi. Myślę, że gdy widzimy jakąś osobę, to możemy ją tak ocenić bardzo pochopnie, że o, ta osoba, nie wiem, kontroluje, manipuluje ludźmi i od razu tak, wiecie, oceniamy kogoś, a jeżeli przełożymy czyjeś zachowania na emocje i co się kryje pod tym, to możemy zyskać bardzo dużą empatię. Jak tak na przykład wiemy, skąd się bierze, bo często osoby nie są złe z natury, chcą nam sprawić jakąś przykrość czy nas zranić, tylko one się tak nauczyły i one są takie, ponieważ wychowały się w takim środowisku, ale uzyskiwanie takiej, wiecie, świadomości, dlaczego ktoś jest taki, pozwala na budowanie takiej prawdziwej empatii naturalnej, że jeżeli widzisz, że ktoś bardzo kontroluje wszystkim, to można zauważyć, że jest tam dużo lęku, strachu, na przykład przed swoimi emocjami. Możemy zauważyć właśnie, skąd się to wzięło. Często wymyślamy sobie różne historie, na przykład jako dziecko, że jak odrobię zadanie, to mama będzie szczęśliwa i będę mogła coś zrobić. I to jest taka złudna kontrola,
kontrola, że my kontrolujemy jakieś swoje zachowania i myślimy, że uzyskamy coś dzięki temu, czy myślimy w przyszłość, co się wydarzy, a nie mamy kontroli nad przyszłością, co się wydarzy dosłownie, ponieważ możemy sobie wymyślić tą historyjkę jako dziecko, że zrobimy to zadanie i mama nam pozwoli oglądać bajkę przez godzinę, później odrobimy zadanie, pójdziemy do mamy i mama mówi, że nie, jeszcze musisz posprzątać, wiecie, naczynia musisz posprzątać i nie będzie dzisiaj bajki, ponieważ ja będę oglądała jakiś serial. I nagle, uwaga, nasze bezpieczeństwo emocjonalne, myślimy, że będzie wszystko dobrze, a nagle jest źle, idzie się, wiecie, idzie gdzieś tam. Więc ta taka kontrola siebie, swoich zachowań jako dziecko nawet jest bardzo złudna i nieprzewidywalna, ale my myślimy, właśnie przez takie lata funkcjonowania, myślimy, że jest to sposób na przetrwanie i bezpieczeństwo i później też zaciera się taka granica pomiędzy strategią a naszą osobowością, to kim jesteśmy. I uwaga, kontrola to jest też kolejny aspekt i też myślę, że kiedyś nagram odcinek może o ego, że kontrola wzmacnia nasze historie dotyczące ego i to jest wszystko, co myślimy odnośnie siebie, odnośnie ja. Ja jestem taka, ja to, ja tamto. I uwaga, podaj przykład. Jestem produktywna, więc ze strachu, że może czasami nie jestem produktywna, tak sobie skontroluję cały tydzień, poplanuję całą pracę, że ja będę miała dosłownie dowód na papierze na to, moje ego będzie miało dowód na papierze, że ja jestem produktywna. Ponieważ, uwaga, jak w swojej głowie sobie postanowimy, że bycie nieproduktywnym jest jakieś złe, to, wiecie, bardzo ucierpimy na to, jak nie skontrolujemy i nagle pomyślimy jakoś inaczej o sobie. Więc często ta kontrola nam służy do takiego wzmacniania naszego ego, do wzmacniania tych historii i wszystkiego tego jestem jakaś, określamy się jakoś i później działaniami musimy sobie to udowodnić i podtrzymać to, ponieważ za tym wszystkim kryje się duży strach. Boimy się, ponieważ często dzielimy jakieś rzeczy na dobre i niedobre. Produktywna, nieproduktywna. Muszę być taka, więc robię wszystko, muszę skontrolować moje zachowania, moje życie, żebym była jakaś. Bo jak nie, boimy się na przykład niewiedzy, nie wiemy jacy jesteśmy, albo boimy się, jak nie będę taka dobra, produktywna, to będę nieproduktywna. Jest czarno-białe, albo będę taka, albo taka i to jest właśnie duże takie powiązanie z takim albo myśleniem zero-jedynkowym, czarno-białe, co się wiąże, jakby jest bardzo jeszcze takie dziecinne, że my nie widzimy tej szarości, że musi być tak albo tak i później wiadomo, że z dojrzewaniem, ze zmianą, takim dojrzewaniem emocjonalnym widzimy, że w naszym życiu jest bardziej zawsze szarość, nie musimy się określać, możemy być raz tacy, raz nie tacy i to nie świadczy o nas. Nie jest to o naszej osobowości, po prostu pozwalamy sobie na odpuszczanie i na bycie, a nie na jakieś planowanie i kontrolowanie. Kolejny przykład. Ania jest moją najlepszą koleżanką, więc postaram się, aby tak pozostało i Ania nie może zostawić mnie, nie może opuścić tej relacji i jak widzę, że Ania się trochę oddala, to ja proponuję jakieś spotkania, staram się, daj z siebie więcej, ponieważ w mojej głowie Ania jest moją najlepszą przyjaciółką, więc tak musi być, bo kropka, bo to jest zdanie, tak wierzę w to, więc jakby było inaczej, to wiecie, jest trochę koniec świata, albo bym odczuła jakiś zawód, odczułabym jakieś nieprzyjemne emocje, gdyby nagle tak nie było, ponieważ chcę, żeby tak było, więc jak tego zabraknie, z tym się wiążą właśnie nieprzyjemne emocje, więc później jest jakiś nacisk, a na przykład Ania czuje, że nagle jest jakaś presja na tą relację, więc Ania jeszcze bardziej się odsuwa, ponieważ nikt nie lubi być kontrolowanym w relacjach, czy my po prostu ludzie czujemy, jak ktoś chce coś na siłę, jak czujemy, że jest jakiś strach, to my nawet jakby nie chcemy tego, bo my chcemy, żeby relacje były takie naturalne, przyjemne, autentyczne i żeby po prostu szły z flow, a nie żeby ktoś nagle myślał o nas i wiecie, nas jakoś posuwał do tej kontroli. I uwaga, jak wygląda taka kontrola w naszych relacjach, ponieważ to nie musi być kontrola, ktoś tobą kontroluje, ty kontrolujesz swój dzień, siebie, jak wyglądasz, jak się zachowujesz, jak mówisz, tylko kontrola właśnie przejawia się w różne rzeczy, więc myślę, że fajnie zyskać taką świadomość. Uwaga, może to być przemoc, może być to rządza władzy, walka o uwagę, kontrola, aby każdy Cię lubił za pomocą różnych tam trików. Gry w relacjach, na przykład dajemy dużo, aby dużo zyskać. Traktujemy kogoś tak, jak chcemy, aby inni nas traktowali. Uległość w relacjach, nadopiekuńczość, dobre rady. Ponieważ jak wiecie, dajemy jakieś dobre rady, to mamy trochę kontrolę, że ktoś będzie na przykład polegał na nas, czy wracał do nas po te dobre rady. To jest właśnie forma kontroli. Ocenianie ludzi,
niedopuszczanie do siebie krytyki, kontrolowanie swoich zachowań, aby nie dopuścić do siebie faktu, że są na przykład jakieś złe cechy, albo my możemy jakoś źle myśleć. Właśnie kontrola swoich zachowań, że nie dopuszczamy nawet do siebie krytyki, bo boimy się, że nasze ego ucierpi, czyli boimy się przeżywać jakieś trudne emocje i do tego za chwilę dotrę, bo to się wszystko jakby kontrola bierze z lęków przed emocjami i lęk przed tym właśnie jakimś nieprzyjemnym. Następnie kontrola przejawia się przemoc, dominacja, destrukcja, oceniająca krytyka, rady udzielane z wyższego ja, następnie surowość, dyscyplinowanie, obsesyjne myślenie o tym, jak inni mnie widzą, drążenie, analiza, dawnych błędów, sytuacji własnych lub cudzych, uszczęśliwianie ludzi na siłę. Na przykład jeżeli analizujesz z kimś jakąś sytuację, jakieś związki, jakieś relacje, ja też musiałam przez to przejść. Duże myślenie i analizowanie, to jest jakiś sposób na właśnie kontrolę, zyskiwanie wiedzy, dużo informacji, żeby wiedzieć później, jak coś się wydarzy, to żeby myśleć głową. To jest duży właśnie przejaw tego, ogólnie myślenie głową. I my chcemy wiedzieć, zanim nawet coś się wydarzy, bo jest strach, ponieważ mogą jakieś, wydarzyć się sytuacje, które nas zabolą, jakieś emocje nieprzyjemne się pojawią i my boimy się, że nie poradzimy sobie z tymi emocjami. Boimy się o nasze bezpieczeństwo emocjonalne. To jest ten właśnie cel, do którego zawsze to wraca. Zawstydzenie, upokorzenie, obwinianie, roszczeniowość, uwodzenie, idealizacja. To są wszystkie jakieś przejawy kontroli w naszym życiu. I pamiętam, jak zaczynałam terapię, to miałam taką jedną zasadę. Moja terapeutka mi powiedziała, żebym ja nie przygotowywała się do sesji, żebym nie kontrolowała moich sesji, nie myślała, o czym będę mówiła, nie zastanawiała się nad swoimi emocjami, nad strukturą naszej konsultacji. Dostałam takie polecenie, żeby na każdą konsultację przychodzić z po prostu niezastanawianiem się, z brakiem kontroli i myślę, że właśnie moja terapeutka już tak od samego początku, ja jeszcze nie miałam pojęcia, teraz już wiem, że jakby już od samego początku tak staramy się odpuszczać tą kontrolę, odpuszczać to myślenie, odpuszczać to myślenie takie głową z tego strachu przed tym, że coś nagle może się pojawić, powiem za dużo, strach przed jakimiś emocjami, strach przed wszystkim tym, czym się jakby dzieje we mnie. Też skontrolowanie właśnie swoich emocji i tak dalej. I pamiętam, że właśnie dostałam takie polecenie i wtedy tego w ogóle nie rozumiałam, ale myślę, że w takim procesie, czy terapii, czy w naszym życiu. Dlatego nagrywam ten odcinek, bo uważam, że wiedza, taka świadomość, skąd się bierze ta kontrola, jest ważna właśnie o tym dzieciństwie, o tym zależności, ponieważ to dotyczy każdego. Nie osoby, które miały trudniejsze dzieciństwo, tylko to dotyczy po prostu każdego i myślę, że bardzo dobrze mieć tą wiedzę i tą świadomość tego. Więc wracając, cel tej kontroli to jest poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego. Nie chcemy czuć nieprzyjemnych rzeczy, nie złych, ponieważ nie dzielimy emocji, że niektóre są złe, niektóre dobre. Wszystko, co się dzieje w nas, jest dobre, ważne, przesyła nam jakąś informację, ale niektóre emocje są nieprzyjemne do czucia, do naszego ciała. Na przykład smutek czy złość to są jakieś takie rzeczy dzieją się w naszym ciele, które nie są przyjemne. Jak na przykład powiedzmy, że masaż jest przyjemny, śmianie jest przyjemne, możemy to czuć w naszym ciele, jak zamkniemy oczy. Są niektóre rzeczy przyjemne dla nas, a są rzeczy nieprzyjemne. I wszystko to jest ważne, ale na przykład jak ktoś zacznie krzyczeć na nas, czy powiedzmy tak przekoloryzuje, jak ktoś krzyczy w nas i czujemy się nieprzyjemnie, to jest ważne, ponieważ ktoś pokazuje nam, stawia jakąś granicę, pokazuje, że coś jest nie w porządku, pokazuje to, jak się czuje i dla nas, chociaż jest to nieprzyjemne, to my zapamiętamy tą informację, żeby może nie zrobić tego drugi raz, żeby nie skrzywdzić kogoś drugi raz, ponieważ kogoś to dotknęło tak bardzo. I i to jest jakiś znak do naszego ciała, który jeszcze bardziej zapamiętamy przez to, że jest on nawet nieprzyjemny, ponieważ będziemy jednak dążyć do tego, żeby nie poczuć tego drugi raz. Tak samo, żeby się nauczyć już za pierwszym razem. Tak wydaje mi się, tak analizując, chociaż wydaje mi się, że nie warto oceniać jakoś tego czucia, że nawet jeżeli ktoś, powiedzmy, wykrzyczy się na nas i nas to zaboli, będzie to coś nieprzyjemnego, ponieważ najczęściej nie zaboli to nas, tylko zaboli to nasze ego, bo weźmiemy to bardziej z punktu ego, że zrobiliśmy coś, co kogoś zabolało i możemy też wtedy
poobserwować tak nasze ego. Jeżeli ktoś, uwaga, wykrzyczy się na nas, że coś zrobiliśmy nie tak, to nasze ego na przykład może się też obronić. Nasze ego może powiedzieć komuś, no a ty zrobiłaś to i to, albo odepchnąć to, nie słuchać tego, to jest twój problem, jak ciebie coś zezłościło, ty sobie z tym poradź. Też możemy w takich sytuacjach bronić nasze ego i nie dopuszczać w ten sposób tych negatywnych emocji do siebie, albo możemy właśnie przeżyć to i ktoś wykrzyczy się na nas i będziemy mieli takie, okej, zawaliłam, jest mi przykro, zrobiłam coś źle. Jedyne, co można zrobić, to uwaga, żeby minęły te uczucia, przeżyć to i usiąść z tym. Poczucie bezpieczeństwa to jest taka wiedza, że nawet jak ktoś przyjdzie i wykrzyczy się na nas, będzie wszystko w porządku z nami, jak dopuścimy sobie te emocje, poczujemy się jakoś, nie wiem, urażeni, zaboli nas to jest jakby okej. Czując te emocje, one przejdą. Tylko w taki sposób, nie za pomocą kontroli, tłumaczenia, myślenia, skontrolowania siebie, poukładania sobie wszystkiego w głowie myślami, że ta osoba wykrzyczała się, ponieważ to i to, więc teraz już będzie wszystko tylko jak poczujemy te wszystkie uczucia, które przyjdą naturalnie, to w taki sposób mijają te uczucia, jakiś strach, lęk, złość, żal, ból, cokolwiek nieprzyjemne, coś, co na przykład zraziło nasze ego. W taki sposób właśnie to przejdzie i później jest to takie, buduje się poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego, że da się przechodzić przez te trudne emocje i na samym końcu jest my jesteśmy I tak się właśnie to buduje. Więc jak widzimy, że włącza nam się kontrola, to oznacza, że przychodzą jakieś nieprzyjemne uczucia i to jest taki największy znak. Kontrola to jest odpowiedź na lęk, ponieważ kontrola to jest często taki plaster na chwilę, to jest unikanie, że wiecie, wszystko sobie poukładamy w głowie, skontrolujemy siebie, swoje zachowanie, sytuację i to minie. Jakby dzięki kontroli myślimy, że unikniemy jakichś nieprzyjemnych rzeczy, a żeby lęk, niepewność, strach, poczucie niewystarczalności, bezradność, żeby to wszystko minęło, to musimy to poczuć. To jest nieprzyjemne, to może być straszne, jak przez całe życie nauczyliśmy się, żeby to odpychać, ale to jest potrzebne i będzie I wtedy właśnie się buduje to bezpieczeństwo. Mamy tą taką wiedzę i doświadczenie, że za każdym razem jak się to odczuwa, jakieś takie nieprzyjemne rzeczy, to na samym końcu jest i już jakby znamy inny schemat, inny mechanizm. Przejdę teraz do tego, jak w ogóle rozpoznać, gdy zaczynamy kontrolować jakieś rzeczy, jak ja w moim życiu staram się odpuszczać kontrolę. Więc uwaga, jak rozpoznać to, że kontrolujemy nagle siebie czy jakieś rzeczy, żeby nie odczuwać nieprzyjemnych emocji. A więc pierwsze co, napięcie w ciele. Jeżeli czujesz, że się napinasz, jak czujesz, że bierzesz jakieś płytkie oddechy, jak nie wiesz, co się dzieje w tobie, nie wiesz, co czujesz, zastanawiasz się, co czujesz, to jest najczęściej taki znak, że pojawia się jakiś lęk, jakiś strach i chcemy zacząć jakby kontrolować, myśleć, co się dzieje w nas i dosłownie taka sztywność ciała, że my czujemy się sztywni, spięci, ma za zadanie nie dopuścić nieprzyjemnych uczuć. Dosłownie nie tworzymy tylko bariery, blokady w naszej głowie, a dosłownie to się przejawia od razu, manifestuje też w naszym ciele, że my stajemy się sztywni, żeby nie dopuścić jakichś rzeczy właśnie do siebie, dosłownie nasze ciało. I uważam, że to jest magiczne i w ogóle niesamowite, że nasze ciało jest tak mądre i dosłownie pokazuje nam to. Stawiamy dosłownie opór w naszym ciele, mniej świadomie, jak się robimy sztywni, to nie myślimy o tym, że stawiamy opór, jest jakiś lęk, strach, żeby nie dopuścić emocji dosłownie i niestety jakby w życiu nie możemy mieć wszystkiego tego dobrego bez tego złego, więc jeżeli blokujemy smutek, jakąś właśnie nieprzyjemne uczucia powiedzmy, blokujemy smutek, złość, cokolwiek, coś zagrażającego, coś, co kiedyś nauczyliśmy się, że to jest jakieś niefajne, niepotrzebne albo zagraża, nie dostajemy wtedy właśnie bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństwa od innych, to jak blokujemy to niestety też będziemy blokować u siebie w życiu radość, poczucie lekkości, bo tak działa natura, że jak będziemy blokować te nieprzyjemne uczucia, to też będziemy sobie blokować te przyjemne. I myślę, że aby mieć takie pełne życie wszystkiego, jeżeli chcemy odczuwać wszystko intensywnie, po prostu sięgać tych the highest high, to musimy też sięgnąć tych the lowest low. I to jest natura. I czym szybciej nauczymy się i będziemy wiedzieć o tym, może już tak nie będziemy unikać tych takich trudnych momentów, a będziemy się cieszyć, że nawet jak odczuwamy potężny smutek, potężną samotność, jest też druga strona tego medalu, że będziemy odczuwać radość. Jak odpuszczać kontrolę w naszym życiu, to na samym początku bym powiedziała, że trochę przez
kontrolę tej kontroli, a bardziej przez uważność i też bycie obecnym i tu i teraz i zawsze wracać do tego. Ja, jak wychodzę na spotkania, poznaję nowe osoby, randki, cokolwiek, to nie robię researchu, nie zastanawiam się, tak samo jak na terapii idę, nie myślę o tym, o czym będę rozmawiała, tylko pozwalam sobie być na tu i teraz. Czyli jak idę poznać nową osobę, nową koleżankę, to nie myślę, o czym będę rozmawiała, co jej powiem, jakie zadam pytania, jaka będę, tylko po prostu jestem. Wszystko oczywiście też wraca do bycia po prostu tu i teraz, czyli nie myśleć o wydarzeniach w przyszłości, co się wydarzy, jak będę tam, wejdę do tego pomieszczenia, będą tam takie osoby, jak te osoby zareagują. Wiecie, plan A, B, C i D. Jak się zachowam, gdzie pójdę, co zrobię, z kim będę rozmawiała, o czym. Trzeba uczyć się takiego odpuszczania i po prostu zatrzymywać się, nie myśleć, co będzie, bo ty nie wiesz, co będzie. Ta właśnie kontrola zawsze jest taka złudna, tylko let it be, let it flow. Ja na przykład, jeżeli chodzi o podcasty, czy o moje weekly vlogi, jeżeli chodzi o pracę, to też staram się nie planować. Robię sobie na przykład jakiś outline na podcast, ale większość rzeczy mówię jakby z głowy. Potrzebuję zrobić sobie, wiecie, taką listę. Niektóre wiadomo, że są odcinki na przykład trudniejsze dla mnie i potrzebuję bardziej się wspomagać jakąś ściągą, ponieważ chcę przekazać informacje wszystkie jak najlepiej. Chcę pozwolić sobie, żeby popłynąć czasami w głowie i opowiadać o jakichś rzeczach zupełnie z głowy, ponieważ czuję, że bycie obecnym i mówienie też z serca jest najlepsze, jest czymś takim najbardziej prawdziwym i niech się pojawią jakieś rzeczy, które po prostu płyną ze mnie. Nie planuję na przykład weekly vlogów, jak, co powiem, gdzie, jakie sceny, jakie kadry, ponieważ to zabija jakąś kreatywność i czemu bym miała planować? Planowałabym chyba, właśnie to mi się kojarzy od razu z jakimś lękiem przed byciem niewystarczającym, byciem jakimś super ciekawym, więc ja nie boję się poczuć te rzeczy, gdy będę składała tego vloga, ale raczej, wiecie, one się nawet też nie pojawią, bo to są jakieś takie nieracjonalne rzeczy, ale jakieś takie, wiecie, mocne planowanie czy kontrolowanie tego, jaka ja będę, jak będę mówiła, co będę nagrywała, to mi się kojarzy, jakby od razu mi to zabiera jakąś przyjemność z nagrywania, z, wiecie, bycia sobą, robieniem rzeczy dla siebie, dla zabawy. Wiecie, tu i teraz wezmę kamerę i nagram coś, bo ja chcę, a nie muszę nagrać to, muszę to w przyszłości, to i to, bo chcę, żeby osoby myślały, czy jakoś spostrzegały moje filmiki. Jakby wtedy jest taka kontrola i też musiałam przez to przejść, bo kiedyś bardziej kontrolowałam swoje filmy, że muszę powiedzieć o tym, tak się zachowywać, tak się pokazywać, tak wyglądać, a teraz mam takie, że wyciągam kamerę kiedy chcę, mówię to, co chcę, jestem tu i teraz i na tym mi bardziej zależy, ponieważ to jest bardziej prawdziwe i coś, w czym ja widzę jakby większą wartość. I tak, taką przeciwwagą dla kontroli nie jest kompletne puszczenie i w ogóle nagle, wiecie, ja filmików w ogóle nie planuję, nie kontroluję i dzieje się to, co dzieje się. Jak będę chciała zedytować, to zedytuję, nie planuję nic, bo wiecie, jest czarno-białe. Jakby to nie jest tak. Przeciwwagą nie jest w ogóle puszczenie wszystkiego, niekontrolowanie, wiecie, życie with the flow i tak dalej, bo to nie jest, wiecie, prawdziwy świat. Bo uwaga, my jako ludziki, nam będzie zależeć na różnych rzeczach, na różnych osobach, na różnych celach, więc taka kontrola ogólnie w naszym życiu jest nieunikniona, jakby ona zawsze będzie. I jedyne co, to jest po prostu ważne, żeby posiadać wiedzę, dlaczego jest ta kontrola, po co ona nam jest, że najczęściej, gdy pojawia się duża kontrola, na przykład siebie czy jakiejś rzeczy, może nawet ja miałam takie do czynienia, że kontrola, jak nie wiem, co się dzieje, jest dużo strach, lęk, to często ją przykładam na przykład na mój wygląd zewnętrzny, żeby skontrolować na przykład, czy wszystko jest w porządku, łapię się za jakąś kontrolę w jakiejś dziedzinie, w jakimś obszarze swojego życia, bo jest jakaś niewiedza, czy chcę właśnie uniknąć nieprzyjemnych, wiecie, emocji. Taką przeciwwagą właśnie do kontroli to jest kontakt ze sobą, a to, co tak naprawdę możemy kontrolować w dobrym znaczeniu tego słowa, to jest swoje nastawienie i myśli, czyli filtry i przekonania, swoje otoczenie, czyli to, co dla siebie wybierasz, to jak traktujesz siebie i innych, czyli swoje reakcje i obrony, swoje nawyki, czyli to, co dzieje się zazwyczaj, to, czy wchodzisz w dialog ze światem, czy się zamykasz,
czyli nie umiesz poprosić o coś albo dostrzec, że ktoś prosi, to, co robisz ze swoją energią, czyli swoje granice. To są rzeczy takie pozytywne, powiedzmy, do kontrolowania, do siebie, czyli kontakt ze sobą, co się dzieje w tobie, w środku, a nie na zewnątrz, nie unikanie, nie banie się strachu. Więc tak, to jeżeli chodzi o kontrolę, to żeby jakoś sobie z nią radzić, to trzeba po prostu dostrzec, że kontrola bierze się z lęku, ze strachu, najczęściej przed nieprzyjemnymi emocjami, wydarzeniami, sytuacjami, to, co zaboli ego, bronimy się i tak dalej. Więc to było na tyle. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten odcinek teraz nagrywa się. Wydaje mi się, że się nagrywa. Jestem całkiem zmęczona. Przepraszam Was, jeżeli może nie miałam jakoś bardzo dużo energii, ale chciałam bardzo nagrać to teraz i mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Dajcie mi koniecznie znać albo odezwijcie się na Instagramie, jeżeli chcecie usłyszeć o czymś, co Was ciekawi. Może mówiłam tutaj, albo ogólnie o jakimś temacie na podcast, to możecie do mnie napisać na Instagramie. Dziękuję wszystkim słuchaczom, dziękuję Wam za wysłuchanie. Pozdrawiam Was bardzo ciepło, serdecznie ściskam i trzeba odpuszczać tą kontrolę, ponieważ nie tędy droga do szczęścia, nie nawet do szczęścia, ponieważ nie tędy droga do bezpieczeństwa i do życia swojego emocjonalnego i po prostu trzeba przytulać te wszystkie swoje emocje, wszystkie swoje kawałki i zajmować się sobą. Więc dziękuję jeszcze raz, ściskam i do usłyszenia za tydzień. Pa, pa!